Амма улууһун бааһыналарыгар ыам ыйын онус күнүттэн сиик саптарыы түмүлэлэрэ саҕаланаллар. Бу күннэргэ хаһаайыстыбалар ыһыыга киирдилэр. Амма улууһун бааһыналарыгар ыам ыйын онус күнүттэн сиик саптарыы түмүлэлэрэ саҕаланнылар. Бу күннэргэ хаһаайыстыбалар ыһыыга киирдилэр. Ыһыы хампаанньатыгар улуус биэс улахан хаһаайыстыбата 3600 гектар сиргэ туораахтаах культураны, ону сэргэ 4,5 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Маныаха сиэмэ бурдукка уопсайа 900-тэн тахса тонна былааннаах эбит буоллахтарына, мантан 91% бэйэ сиэмэ бурдуга буолар. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ, бурдук, сапчаас, техника боппуруостара баһаарыллан тураллар. Ыһыы үлэлэрин баттаһа кормопроизводство программатынан саҥа техникалар кэлэннэр үлэ тэтимэ биллэ түргэтээтэ диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Онон Амма бааһыналарыгар күн-дьыл туран биэрдэҕинэ, бу нэдиэлэҕэ ыһыы үлэтэ түмүктэниэҕэ. Бэс ыйын 15 сылтан бүтэлиэттээхпит. Оннуттан Хоттоопуйга 170 гектар ыһыаттаахпыт. Күн бүгүн бүгүн үөрэтэ сиэмэнэн хаачыллыы барыта хаайыстыбаҕа тиэрдиллэн турар. Бэйэбит сиэмэбитин Амма улууһугар ыһабыт. Чааһынай буоллун, баҕана хаайыстыба буоллуна. Быйыл ото кураан дьыл кэлээри турар. Барыта бу сикоттар куоттабакка эрэ хаайыстыбалар түннэри баран эрэллэр. Онон бу күннэргэ барытын бүтэрэммит, сиги куоттабаккабыт эрэ тыгыны түмүктүөхтээхпит диэн былаанныыбыт.